Ti leptospirosis no kung ikumpara iti naglabas nga bulbulan medyo bimaba kadetoy. So far siguro medyo puminpintas ti detoy information education campaign tayo. Mumaymayat awareness di kitoy umili di kitoy kakailian tayo. Ken siguro detoy pay panagiwaras tayo kaditoy prophylaxis tayo nga inted. So, mabalin nga di kiti tirason na no apay nga medyo pumababan ti kaso tayo ti leptospirosis compared iti last month. Pero di casualties tayo, Dok, mano tine-record tayo? DJ mat pelang kit di naibaga idi, hamat pa kiti nanayunan. Dok, ti kamusta ti agas ti supply kaya? Kadamot iti nananay na supply tayo ti agas para iti leptospirosis. No para ti prophylaxis na when adda. No para kaditi pangagas ijay leptospirosis mismo, especially kaditi severe adda umno nga agas da kaditi hospital tayo. Especially dito Apex Hospital tayo, kan dito Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital.